Había una vez un conejito llamado Blanquito que vivía en un hermoso bosque. Blanquito era muy curioso y le encantaba explorar el bosque en busca de deliciosas zanahorias y flores para comer. Un día, mientras Blanquito saltaba feliz por el bosque, no se dio cuenta de que un tigre estaba observándolo desde lejos. El tigre, que tenía mucha hambre, decidió que el conejito sería una deliciosa cena. De repente Blanquito escuchó un ruido detrás de él. Cuando miró, vio al tigre corriendo hacia él. Asustado, Blanquito comenzó a correr tan rápido como sus pequeñas patas se lo permitían. Pero el tigre era mucho más grande y rápido. Blanquito corría y corría, pero el tigre cada vez estaba más cerca. El pobre conejito estaba muy asustado y no sabía qué hacer. «¡Ayuda, ayuda!», gritaba Blanquito, pero nadie parecía escucharlo. Justo cuando el tigre estaba a punto de alcanzar a Blanquito, un águila majestuosa llamada Aurora apareció volando en el cielo. Aurora vio el peligro en el que estaba Blanquito y decidió ayudarlo. Aurora voló rápidamente hacia Blanquito, pero a Blanquito lo cogió en el aire y, con sus fuertes garras, lo levantó justo a tiempo antes de que el tigre pudiera atraparlo. Blanquito, que nunca antes había volado, se sorprendió al ver el bosque desde las alturas. El tigre, frustrado porque su cena había escapado, rugió furioso. Pero Aurora voló tan alto que el tigre no pudo alcanzarlos. Finalmente el tigre se rindió y se alejó, desapareciendo entre los árboles. Aurora llevó a Blanquito a un lugar seguro, lejos del tigre. Blanquito, todavía un poco asustado, agradeció a Aurora con una gran sonrisa. «Gracias, Águila Aurora. Me salvaste la vida», dijo Blanquito. Aurora sonrió y le dijo: «Siempre estaré aquí para ayudarte, pequeño amigo». Y desde ese día, Blanquito y Aurora se convirtieron en grandes amigos y vivieron felices en el bosque.